Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Hikaru Nakamura ile Stepan Zilka arasında 2001 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Analizimize geçmeden önce videolardan memnunsanız like atmayı, Nakamura hakkında olabilir, Stepan Zilka hakkında olabilir yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz analizimize başlayalım. Nakamura beyazlarda, E4'te başladı. Zirka'da siyahlarda C5 hamlesiyle başladı oyunumuz. At C3, at C6 hamlesinden sonra burada at F3 oynandı. Ve D6 hamlesinden sonra ise D4 hamlesi oynandı Nakamura tarafından. Tamam, açık sicilya tercihinden ziyade kapalı sicilya tercihi yapılıyor. Burada şimdi C4 hamlesinden sonra at D4 oynandığında şimdi burada Zilka tarafına at F6 hamlesi oynanmış oldu. Bu maçta aslında değinmek istediğim nokta açılış kısmında değil, oyun ortasında ve oyun sonundaki öğretici, bizler için öğretici olabilecek hamlelerden ötürü aslında buraları biraz hızlı geçmek istiyorum. At F6 hamlesinden sonra burada Nakamura fil E3 oynadı. E5 hamlesinden sonra burada at B3 hamlesi tercih edilmiş. Diyelim sevgili arkadaşlar ve burada şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Burada iki oyuncu da 14 yaşında. Aslında gençler arasında yaşanan bir mücadele olmuş oynandığı zaman. Burada şimdi bu noktaya değindikten sonra Zilka'nın oynadığı hamleye bakalım. Fil E6 hamlesini oynamayı tercih etmiş. Vezir D2'den sonra D5 ve burada aslında bir kırışmanın önü açılmış oluyor. Yani bu kırışma nedir peki? E D5 hamlesinden sonra at D5, at D5, fil özür diliyorum. Vezir D5 hamlesinden sonra vezir D5 ve fil D5 oynandıktan sonra ise burada uzun rok ve uzun rok hamlesinden sonra burada birçok kırışmanın yapıldığını görüyoruz ve uzun roklar atıldıktan sonra da artık sadeleşmiş bir şekilde oyunumuzu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Artık bundan sonra ufak ufak üstünlükler yakalayarak aslında oyuncular kendilerinin konumunu güçlendirmeye çalışacak diyelim. Burada şimdi baktığınızda uzun rok hamlesinden sonra oynanabilecek mantıklı bir hamleniz var. C4 sürerek burada belki de kırışmanın önünü açabilirsiniz. Tekrar kaleler kırışılabilir gibi bir şey olabilir. Ya da burada aslında C3 gibi bir hamle yaparak da atın buralara gelmesini engelleyebilirsiniz. Bunlar tamamen size bağlı. Peki burada şimdi C4 hamlesi oynandığını direkt görüyoruz. C4 hamlesinden sonra fil E6, fil E6'dan sonra kale D8 ve şah D8 hamlesinden sonra artık burada oyuncuların ufak ufak kırışmalara gitmek istediğini, belki de aslında bilinmeyen bir şekilde beraberlik istediklerini varsayabilirsiniz. Aslında burada bir taraf yaklaşmayacak buna. Yani beraberlik istemeyecek. Şimdi burada at C5 hamlesinden sonra at At C5 oynadıktan sonra fil C5 ve fil C5 hamlesinden sonra burada şah C7 hamlesi tercih edilmiş. Şimdi değinmek istediğim nokta, yani bu maçı anlatmamdaki sebep olan artık bu konumdan sonrasını ufak ufak değerlendirmeye başlayabiliriz. Şimdi sizler şah C7 oynadıktan sonra burada aslında beyazların tercih edebileceği iki farklı yolunuz var. Şimdi fil E2 oynamayı tercih edip burada fil F3 manevrasını yapabilirsiniz ki orta vadede aslında bu yapabileceğiniz en doğru hamlelerden biri olacaktır. Çünkü çift filinizin bu tarafa doğru, yani aslında piyonlarınızın terfi edebileceği yöne doğru bakması sizler için büyük bir avantaj olabilir. Rakibiniz bu konuda zorlanacaktır sizin piyonlarınızı tutma anlamında. Peki şah C7 hamlesinden sonra ben file 2 yapayım, o zaman sonra F3'e dönerim diye düşündüğünüzde burada aslında Nakamura'nın farklı bir fikri var. Burada diğer tercih edilmesi aslında mümkün olan bir hamle Nakamura tarafından geliyor. B3 hamlesi. Diyor ki fil E2, fil F3'ü ben sonradan tercih edebilirim. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi öncelikle ben B3 ile aslında piyonlarımın sırasını sağlamlaştırayım gibi bir düşünceye aslında kapılıyor Nakamura ve doğru da düşünüyor aslında. Burada B3 hamlesinden sonra kale D8 oynandı. Kale D8 hamlesinden sonra fil E3 ve fil F5'ten sonra ise burada bahsettiğimiz fikir fil E2, fil F3 fikri belki de burada artık mümkün hale gelmiş oluyor. Nakamura'nın tabii ki tercihine bağlı olacak. Biz sadece bir varyant olarak öne sürdük.
daha doğrusu fikir olarak öne sürmüş olduk. Şimdi fil E2 hamlesinden sonra burada aslında dikkatimi çeken Zilka'nın yaptığı doğru bir hamle. Burada etkili olabilecek bir hamle daha doğrusu gelmiş oluyor. Bu hamle at D4 hamlesi arkadaşlar. At D4 hamlesi Nakamura'nın şu an elindeki bir avantaj olan fil çifti avantajını elinden almak istiyor aslında. Burada Zilka'nın mantığı doğru. Burada fil çiftini biz neden vermek isteyelim, şu anda herhangi bir sıkıntı yok, o zaman fil D1 oynayalım diye düşündüğünüzde aslında doğru düşünüyorsunuz. Çünkü başka oynayabileceğiniz olası bir hamle yok. Fil H5'e gitmeye kalkarsanız G6 hamlesinden sonra fil D1'e tekrar döneceksiniz. Bu yüzden en doğru hamle Nakamura'nın da oynadığı fil D1 hamlesi olmuş. Fil çiftini şu an vermek istemiyoruz. Belli bir avantaj yakalayabileceğimi düşündüğümde fil ya da atla değişerek aslında bu fil çifti avantajını en doğru şekilde sonlandırmak isteyebileceğini aslında Nakamura belirtmiş oluyor burada. Peki şimdi fil D1 hamlesinden sonra burada fil E4 oynandığında burada bakıyorum şimdi en doğru hamle ne oynayabiliriz? Yani kale G1 olabilir. Belki de F3 olabilir. Nakamura'nın burada aslında tercihi F3'ten yana olmuş. F3 gayet de doğal ve sade bir hamle. Burada Nakamura şimdi fil G6 oynadıktan sonra kale E1, at C6, fil D2 hamlesinden sonra F6 ve kale E2 hamlesinden sonra arkadaşlar burada Nakamura'nın ufak hatasını aslında değerlendirebilmenin bir yolunu arayan Zilka burada B6 oynamayı tercih etmiş. Oyuna dikkat ettiğinizde aslında bir sadeleşmeden sonra artık ufak ufak hamlelerle ufak ufak nasıl diyelim avantajlar yakalamanın aslında bizler için iyi olabileceğini görüyoruz. Yani burada mesela kale F2 oynandığında burada F4 sürüp daha avantajlı konumlar yakalamayı tercih edebiliyorsunuz tabii ki. F4 hamlesi tabii ki bir tercih, yapılabilir yapılmayabilir. Bu tamamen sizin düşüncenize bağlı. Şimdi burada A5 hamlesinden sonra A3 oynandı ve burada fil D3 gördükten sonra Zilka'dan artık burada A4 sürüp artık tamamen burada piyonları sabitlemenin bir yolunu arıyoruz ve tabii ki burada at B4'e her ne kadar bir yol açılmış olsa da herhangi bir aslında şu an sakıncası yok. Yani aslında Zilka'nın oynadığı hamlede burada at B4 hamlesi. Şimdi at B4 oynandıktan sonra burada çok dikkatimi çeken bir hamle var. Evet, burada at B4 hamlesi oynandıktan sonra şimdi aslında fil çifti avantajının burada aslında feda edilebileceğini, daha doğrusu verilebileceğini görebiliyoruz. Çünkü fil B4 oynandıktan sonra şimdi incelediğimizde burada AB4 oynandığında aslında siyahlar burada duble piyon, yani aynı hat üzerinde duble piyon elde ettiği için şimdi beyazların burada piyonlarını terfi etme şansı doğuyor sevgili arkadaşlar. Bu sebeple de aslında fil çiftinizi burada vermenizde herhangi bir sakınca olmayacaktır. Ama Nakamura burada şimdi dikkat ettiğinizde F4 hamlesini size daha demin dillendirmiştim. Burada F4 oynamayı tercih etmiş. Peki F4'ten sonra burada fil G6 oynandığında bizler artık fil B4 hamlesini yapabilecek duruma gelebildik mi? Evet, aslında gelebildik arkadaşlar. Şimdi burada fil B4 hamlesinden sonra AB4 oynandığında FE5, FE5'ten sonra H4 hamlesi oynanmış oldu. Tekrardan baktığımızda oyunumuz aslında sadeleşmeye doğru ufak ufak gidiyor. Burada ufak avantajlar elde etmeniz sizler için çok aslında önemli olacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. H4 hamlesinin aslında bir amacı da bu. G4 sürüp belki de bir şekilde piyonlarınızı ufak ufak sürmeye amaçlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada şah C6 hamlesinden sonra H5 oynandığında fil D3, kale F7 ve kale D7 hamlesinden sonra kesinlikle burada aslında oyunun gidişatını değiştiren bir hamle oynanmış oluyor. Peki bu hamle nedir arkadaşlar? Şimdi burada kesinlikle beraberliği tercih edebilirsiniz. Nakamura'nın aslında tercihi bu da olabilirdi. Kale D7 ve şah D7 hamlesinden sonra burada artık iki taraf beraberlikte anlaşıp
yoluna bakabilirdi arkadaşlar. Ama burada kale F8 gibi bir hamle tercihi gelmiş Nakamura'dan ve aslında siyahlara hafif üstünlük getiren bir hamle olmuş. Nakamura kesinlikle beraberlik istemediğini, kesinlikle galibiyet üzerine oynamaya çalıştığını burada artık bu hamlesiyle belli etmiş oldu. Peki siyahlar ne yapacak o zaman? Şah C5 oynamayı tercih ediyor siyahlar. Fil G4 hamlesinden sonra kale D6 ve burada aslında Nakamura'nın bir tercih ettiği yol olarak da düşündüğünüzde burada şimdi bir hata gelmiş oluyor. Kale C8 gibi bir hamle geliyor Nakamura'dan sevgili arkadaşlar. Şimdi kale C8 hamlesinden sonra burada şah D4 oynandı. Dikkat ediniz siyahlar hafif üstün durumda şu anda. Nakamura aldığı riskin aslında farkında şu anda. Ama bir şekilde aslında avantajlı çıkmanın yolunu aramakta şu anda. Şah D4 hamlesinden sonra Şah D2 oynandı ve E4 hamlesinden sonra burada aslında hatalı diyebileceğimiz bir hamleden sonra ise burada kale E8 gibi çok güzel bir hamle gelmiş Nakamura'dan. Peki şimdi kale E8'den sonra burada dikkatli incelediğimizde siyahlar hala üstün mü? Hayır. Siyahlar daha demin yaptığı tek bir hamle yani E4 hamlesiyle burada üstünlüğünü kaybetmiş oldu. Peki bırakmanın bir anlamı var mı? Biz burada nasıl devam edebiliriz diye sorduğunuzda aslında Zilka burada devam ediyor. G2 piyonuna odaklanıyor. Yani burada fil F1 oynamayı tercih ediyor kendisi. Fil F1'den sonra şimdi burada G3, fil G2 ve aslında Nakamura'dan ufak diyebileceğimiz son bir hata geliyor. Burada fil E2 oynanıyor sevgili arkadaşlar. Burada fil H3'ten sonra fil H3'te bu arada aslında kaçırdığınız bir fırsat niteliğinde burada fil F3 yapmanız sizler için daha avantajlı olacaktır diyor bilgisayar en azından. Bizler için de tabii ki daha avantajlı olacak. Fil H3'ten sonra burada G4, fil G2, kale E7, H6 ve kale G7'den sonra E3 şah, şah E1, şah C3 gibi bir hatadan sonra artık burada sizlerin kale G6 gibi muhteşem bir hamle yakalamanız gerekiyor. Kale G6 oynadığınızda kale D2 ve G5 hamlesinden sonra HG5, H6 diye bir aslında varyant oluşturduğunuzda vezirinizin çıkma gibi aslında piyonunuzun terfi etme gibi daha doğrusu bir avantajı olacak sevgili arkadaşlar. Ama burada Nakamura'nın tercihi aslında G5 hamlesi olmuş. Gözden kaçırmış bu varyantı. HG5'ten sonra şimdi kale G5 oynandığında artık burada Zilka'dan kesinlikle artık kaybettiren hata gelmiş oluyor. Bu hamle fil C6 hamlesi arkadaşlar. Fil C6 hamlesinden sonra kale G6 oynadığınızda kale G6, HG6 ve fil D7 hamlesinden sonra G7 oynandığında Nakamura artık burada maçı kazanmış oluyor. Zilka da artık burada terk etmiş oluyor. Peki bu adam neden terk ediyor? Piyonu tutamıyor mu? Arkadaşlar G hattındaki burada yani piyonu tutabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntınız yok. Fil E6 hamlesi oynandığında burada aslında piyonu tutabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durumunuz var. C5 hamlesi oynandıktan sonra burada bir kırışma gerçekleşirse A hattındaki piyonu terfi etme şansınız gerçekten yükseliyor ve bu tutabileceğiniz bir aslında daha doğrusu tutulabilecek bir piyon değil. Çünkü artık fil F3 hamlesiyle bile zaten A8 karesini ve tabii ki beyaz kareleri de tutabildiğiniz için sizler için büyük bir avantaj olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar ve tabii ki de bu sebeple Zilka maçı terk etmiş. Analizimizi burada sonlandıralım. Umarım öğretici ve keyifli bir analiz yapabilmişimdir. Elimden geldiğince bu tür ustaların maçlarını sunmaya çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur diyerek videomuzu sonlandıralım. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Zilka hakkında olabilir, Nakamura hakkında olabilir. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın.